Nous te reconnaissons comme roi, Je leur dis quelque chose. Ne Mawu do go viawo la, edzina be yeagblɔ nya Et ɖe tout ce na. que Dieu dit à son peuple apporte la vie au peuple. Eye nu sia si ke Mawu gblɔ na eƒe dukɔ ehe na agbe vana na dukɔa. Nous allons prier le Seigneur. Míado gbe ɖa na Aƒetɔ. Dieu de grâce, merci pour cet instant. Amenuvela ƒe Mawu míeda akpe na wò ɖe ɣeyiɣia tsã. Merci pour la vie de chacun de nous. Akpe na wò ɖe mía dometɔ ɖe sia ƒe agbe tsã. Merci pour toutes les choses que tu offres à ton peuple. Akpe ne nu siwo katã le kɔna na wò dukɔa tsã. Merci de ce que, Seigneur, tu es vivant et présent. Akpe elabena ne le agbe ne gale mía. Merci encore de ce que tu nous donnes l'occasion de venir à la table de ta parole. Akpe elabena gadze mɔ be míagava wò nya la be kplɔ. Pourquoi nous prions, Seigneur, Tata míedo gbe ɖa Aƒetɔ. Que tu nous accordes cette grâce encore. Gakɔ amenuveve ma na mí ke. Ouvre nos cœurs à cette parole. Ʋu míaƒe dziwo na nya ya. Nous avons besoin de cette parole. Míehiã nya ya. Alors ouvre nos cœurs. Ʋu míaƒe dziwo. Dispose-nous, Seigneur. Dzra mí ɖo. Donne-nous l'intelligence nécessaire Na mí nunya yi ke le veve na afin que mí. nous puissions saisir la révélation. Be míate ma lé ɖeɖe ɖeɖefia Dans ya. le nom puissant de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ sesẽ me. Père, je prie Fofo míedo gbe ɖa. et que tu viennes prendre toute la place. Bena va xɔ nɔƒewo katã. Saint-Esprit, viens Gbɔgbɔ siéger. kɔkɔe va xɔ zi nɔ. Dans le nom puissant de Le Jésus. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ sesẽ me. Amen. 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 Frères et sœurs, que Dieu vous bénisse. Ee nɔvi ŋutsu kple nyɔnu Mawu ne yra mi. Ce matin, nous avons à cœur d'apporter une parole sur le thème Ee ŋdi ya nya yi le mía ƒe dzidzi be míakɔ nya va kple ta nya ya bena. La vision qui permet de tenir ferme. Nukpɔ de ŋgɔ yi ke dena mɔ bena míali ke. La vision qui permet de tenir ferme, inébranlable. Nukpɔkpɔ de ŋgɔ yi ke dena mɔ ne be míanɔ te kplikpa maʋamaʋã. Ce que nous voyons influence notre être. Enu yiwo míekpɔna ekpɔ ewɔna dɔ ɖe míaƒe nyenye Ça dzi. influence notre pensée. Ewɔna dɔ ɖe míaƒe susuwo Ça dzi. influence notre vie et ce que nous faisons. Ewɔna dɔ ɖe míaƒe agbe dzi kple nu siwo wɔm míele. C'est pourquoi dans la vie, et surtout dans la vie chrétienne, il est important qu'on puisse considérer ce que nous avons en vue devant. Eye eya ta le Kristotɔ ƒe agbe me ele veve ɖe míanɔ kpɔ nu yi ke le ŋgɔ na. Et il faut surtout se rappeler ce qu'on a vu avant de commencer la Eye marche. míɖo la do ŋku edzi dzi bena nu yi míekpɔ ke gbɔ míedze gɔme. C'est ainsi qu'on va lire le passage dans Hébreux chapitre 11, Ya ta míaxlẽ nu le Hebritɔ ƒe agbalẽ ta 11lia le verset 27. kpukpui 27. Là, il est écrit: C'est par la foi qu'il quitta l'Égypte sans être effrayé de la colère du roi, car il se montra ferme comme voyant celui qui est invisible. Amen. Amen. Ici, on parle de Moïse. Afi ya wonɔ nu ƒom ku ɖe Mose ŋuti na mí. Lorsque la Bible, l'auteur aux Hébreux, il racontait les héros de la foi, Eye ke Mawu nɔ nu ƒom le Hebritɔ ƒe agbalẽ yi ke wonɔ nu ƒom ku ɖe xɔsetɔwo ƒe dɔwɔwɔ ŋuti. On a mentionné comment Moïse, Wote gbe ɖe dzi leke Mosea par la foi, to xɔse il a dzia quitté l'Égypte, etso le Egypte le nyigba dzi. Prince d'Égypte. Eye nyi Egypte be fiavi Il a quitté l'Égypte edzo le Egypte sans être effrayé de la colère du roi. Eye mevɔ̃ le fia la ƒe dɔmedzoe Et la nu. Bible nous précise pourquoi. Ye Biblia le te gbe ɖe dzi Car elabena il se montra ferme. Eɖe kɔ fia kplikpa. Comment il s'est montré ferme? Leke woɖe ɖokui kɔ fia kplikpa Comme voyant celui qui est invisible. Elabena ele kpɔ ame yi ke ŋkume le gbɔgbɔ me. La vision qui permet de tenir ferme. Nukpɔ de ŋgɔ si ke dena mɔ la míali ke. Pourquoi est-ce que Moïse a eu cette fermeté-là? Leke Mose te ŋu do kelilia. Comment est-ce que cette vision-là lui a permis de marcher dans la vie, le ministère qu'il a accompli, nous savons. Leke nukpɔ de ŋgɔ ya te kpe ɖe eŋuti bena wòzɔ eye wòwɔ dɔ si ke wònye dɔ la. Si nous voyons l'exemple de Pierre, Jacques et Jean, Ene míekpɔ Petro, Yakobo kuɖo Yohanes a lorsqu'ils ont vu le Seigneur transfiguré devant eux, eke wokpɔ Aƒetɔ la ƒe tɔtrɔ le woabe ils ŋkume. n'ont pas oublié ce qu'ils ont vu. Womeŋlɔ be nu si wokpɔ la o. C'est pourquoi la Bible même les appelle les colonnes de l'église. Eya ta Biblia ŋutɔ yɔ bena wonye eha ƒe tometi. Les trois là, Woame tɔ̃ à ma. Cause de ce qu'ils ont vu. Le nu yi ke wokpɔ tsa. Paul, Pauloa. Lorsqu'il a eu la vision de Jésus sur le chemin de Damas, Eye ke wokpɔ Yesu be ɖeɖefiɔ le Damasko mɔ dzi. Cette vision-là, il ne l'a pas oubliée. Eye nukpɔkpɔ ma meŋlɔ be kpɔ Parce que gbe. Ce qu'il avait vu Elabena nu yi wòkpɔa l'avait marqué à toujours. Ewɔ dɔ ɖe ama dzi ɣe sia Ce que ɣi. Nous voyons Enu yi wokpɔ míele nous marque. Etena Ce dzesi que mía nous dzi. Voyons Enu yi míekpɔ ma nous amène dans des situations, dans des circonstances. Ekplɔna mí yina ɖe dɔ doƒe ɖewo le nɔnɔme On, aɖewo me. on peut se poser la question. Míate ma wɔ biabia Qu'est-ce bena que ces hommes ont vu hier? Nu ka ame mawo kpɔ le tsɔ yi va yi? Qu'est-ce qu'ils ont vu Nu ka wokpɔ pour pouvoir marcher de la sorte devant Dieu? Bena woate ma zɔ nenema le Mawu ƒe ŋkume? Et on peut se poser la question, nous aussi aujourd'hui. Ye míawo hã míate ma wɔ biabia ya egbea. Qu'est-ce que nous avons vu? Nu kae míekpɔ? Qu'est-ce que nous voyons aujourd'hui? Nu ka míele kpɔkpɔm egbea? Frères et sœurs dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me. Un regard de foi sur Jésus-Christ. Eye enukpɔkpɔ le xɔse be nukpɔkpɔ le Yesu dzia. Lorsqu'on a les yeux sur Jésus-Christ par la foi, Ne míabe ŋkuwo le Yesu dzi to xɔse ça me. Nous donne de tenir ferme. Ekpena ɖe mía dzi Et míali dans ke. les temps où nous sommes aujourd'hui, Le ɣeyiɣi mawo me míele c'est egbea. Ce qui peut nous faire tenir ferme. Enu mawo ate kpe ɖe mía dzi be míate Un ŋu ali ke. Regard de foi sur le Seigneur. Eye míado xɔse be nukpɔkpɔ le Yesu dzi. Amen. Amen. Alors si nous allons un peu creuser par rapport à la vie de Moïse, Eye ne míagba yi Mose ƒe agbea be goglo me kea. La vision qu'il a eue et qu'il a lancée dans son ministère, Eye nukpɔ de ŋgɔ yi wòkɔ kpɔ ye wòkɔe kɔ tu ɖe eƒe dɔwɔwɔ me. Quelles sont les caractéristiques que nous pouvons tirer de cette vision qu'il a eue? Eye nɔnɔme kawoe míate ŋu aɖe ɖa le Mose ƒe agbenɔnɔ ya me? Premièrement, nous verrons que Nuɖukpa míakpɔ bena. La vision que Moïse a reçue, Eye nukpɔ de ŋgɔ yi ke Mose xɔ la. C'était une vision glorieuse. Enye ŋutikɔkɔe be nukpɔ kpɔ de Ce ŋgɔ. Qu'il a vu Enu yi wòkpɔ. Était surnaturel, Enye nu si ke Ce qu'il a ƒo nunya vu me. Enu yi wòkpɔa. Était extraordinaire. Eƒo ta. Ce qu'il a vu Enu yi wòkpɔa. Était indicible avec les mots humains. Eye agbetɔ ŋutɔ mate ŋu aɖe gɔme o. Tout ce que le texte a pu dire, Enu yi ke ekpikpia te ŋu gblɔa. C'est que Moïse a vu un buisson qui brûlait, mais qui ne se consumait pas. Eye Mose kpɔ ati ɖe yi ke nɔ bibim ƒoa atia mele fiafiam o. C'est ce qu'il a vu. Enu ma ye wòkpɔ. Moïse a vu le buisson ardent. Mose kpɔ leke atia nɔ dzoa bibim. Et l'adjectif ardent a été mis pour signifier que la chose brûle, mais la chose ne se corrompait pas, ne se désagrégeait pas, ne devenait pas de la cendre. Enua le bibim ƒoa mele dzoka wɔm o alo mele dzomafia wɔm. Un organisme vivant, végétal, Ati si ke le agbe yi ke nɔ bibim mais ƒoa mele brûlait, fiɔfiɔm un o. feu brûlait, Edzo nɔ bibim le me mais ne devenait pas de la cendre. Ƒoa mele fiɔfiɔm o. C'est quelque chose de glorieux. Enye ŋutikɔkɔe be naɖe. C'est quelque chose de surnaturel. Enye naɖe si ke ƒo agbetɔ Et ƒe ce nunya que nu. Moïse a vu là, Enu ma yi ke Mose kpɔ ça la. L'a transformé. Etrɔe. Et la Bible dit, lorsqu'il a vu cela, Eye Biblia bena le yi ke wòkpɔ il nene be nu. S'est détourné pour voir ce qu'il s'agissait. Etrɔ kpaŋkɔ nu yi ke wònye be yeakpɔ De la ɖa. Même manière, Nenema ke en Christ Jésus, le Kristo mea. Nous avons la pleine révélation du Père. Fofo la be ɖeɖefia le mía si. Jésus a dit un jour à Philippe, Yesu gblɔ gbe ɖeka na Filipo bena. Philippe, Philip, j'ai été avec toi jusqu'à 3 ans menɔ anyi kpli wò kaka ƒe ame tsɔ. Et tu n'as pas encore vu le Père. Eye me kpɔkpɔ fofo la wa. Celui qui m'a vu a vu le Père. Ame yi kpɔm la kpɔ fofo la. Le Jésus qu'on pouvait voir, toucher, Yesu yi ke míate ŋu akpɔ aka asi ŋutia. Ce Jésus-là, Yesu ma. C'est la vision, la révélation du Père. Enye fofo la be ɖeɖefia Et fofo la tous be ceux qui le ŋkɔ voyaient, Eye me sia me si ko ils voyaient le Père. Wonɔ fofo la kpɔm Frères le et me. sœurs dans le Seigneur, Nɔvi ŋutsu kple nyɔnu le celui qui Aƒetɔ la a me. Jésus Ame yi ke Yesu le si dans la sa vie, le eƒe agbe me. A Dieu dans sa vie. Eye to Mawu hã le eƒe agbe me. Et celui qui voit Jésus par la foi, Eye ame yi ke kpɔ Yesu to xɔse me il la voit Dieu. Ekpɔ Mawu. Alléluia. Amen. C'est ce que la Bible dit dans Jean chapitre 1, le verset 14. Enu ma Biblia gblɔ le Yohanes ƒe agbalẽ gbã kpukpui Verset Oui. 14. Kpukpui wuienelia. Et la parole a été faite chair. Eye nya la va zu ŋutilã. Et elle a habité parmi nous, Eye wonɔ mía me. Pleine de grâce et de vérité. Eye yɔ kple ameveve kple nyateƒe. Et nous avons contemplé sa gloire. Eye míekpɔ eƒe ŋutikɔkɔe la. Une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Ŋutikɔkɔe la yi ke nye vi akogo la ƒe ŋutikɔkɔe yi ke tso fofo la La gbɔ Bible va. Atteste que Eye Biblia te gbe ɖe dzi le bena Jésus qui est venu en chair, Yesu yi ke va le ŋutilã mea. Il était là la révélation pleine et entière du Dieu le Père. Ye nye fofo la yi be ɖeɖefiɔ yi le blibo ɖeɖe Et me. Quiconque le voyait, Eye ame sia ame si ke voyait kpɔ le Père en action, ekpɔna fofo la le voyait le dɔwɔwɔ me. Père en mouvement. Ekpɔna fofo la le sɔɖeɖe me. Alléluia. Amen. En Christ aujourd'hui, Le Kristo me egbea. Nous aussi nous avons accès à cette vision glorieuse. Míawo hã míekpɔ gome le ŋutikɔkɔe ƒe ŋkpɔɖeŋgɔ Et ya. Lorsque nous voulons prier, Eye nenye be míedzi be míado gbe et ɖa. Quand nous invoquons son nom, Nenye be míeyɔ be ŋkɔa. Nous sommes en connexion directe avec le Père. Míetsa kple fofo la zi ɖeka. Alléluia. Amen. C'est pourquoi Jésus avait dit, Ya ta Yesu gblɔ bena. Il ne peut venir au Père que par moi. Ame ɖeke mate ŋu ava fofo la gbɔ negbe to dzinye Tout o. ce que le Père veut offrir, veut donner, Enu sia si ke fofo la dzi be yeakɔ na. Il a centralisé au Fils. Ekɔe kɔ tu ɖe via Afin dzi. Que quiconque viendra au Fils Bena ame sia ame si ke ava fo via la puisse gbɔ y la. Avoir accès de manière illimitée. Wòate ŋu akpɔ gome eye seƒe ɖeke manɔ ŋuti o. Alléluia. Amen. C'est ce que Moïse a vu sur la montagne. Enu mae Mose kpɔ le toa dzi. Dans cette flamme-là, Le dzo dans ce bibi ma buisson me. Ardent-là, dzo ma yi ke nɔ Il a eu bibi la la me. Vision du Dieu de gloire. Ekpɔ ŋutikɔkɔe ƒe Mawu la woe. Il a vu le roi immortel. Ekpɔ fia makumakumɔ. Il a vu le roi invisible. Ekpɔ fia makpɔmakpɔma. Sous la manifestation d'un buisson qui brûlait, To ezo ma yi ke nɔ bibi la me. Mais qui ne se consumait pas. Vɔ ati la menɔ fiafiam o. Qu'est-ce que nous voyons aujourd'hui? Nu ka kpɔm míele egbea? Qu'est-ce que tu as vu? Nu ka nèkpɔ? Qu'est-ce que tu vois? Nu ka wòle kpɔ? Ce que tu vois, Enu yi nèkpɔ ma. C'est ça qui t'aidera à tenir ferme. Ye la kpe ɖe ŋutiwò Et bena si tu ne nàli ke. vois pas, Ne wò mele kpɔm o la. Il te sera difficile de tenir ferme. Ela sẽŋu na wò bena ate ma li ke. Frères et sœurs dans le Seigneur, Lɔlɔtɔ que le le Aƒetɔ la me. Saint-Esprit nous donne d'avoir une vision claire de qui est Jésus dans nos vies. Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ne kpe ɖe míate míate ma kpɔ kpɔ míate ma do Que chacun ait pour sa vie une vision, une révélation claire de qui est Jésus. Do de nukpɔ de ŋgɔ ku ɖe Yesu ŋuti na ye ŋutɔ ƒe Afin agbe. que nous puissions tenir ferme. Bena míate ma li ke. Les jours sont mauvais. Ɣeyiɣiawo dze vɔ̃. L'heure est proche. Eye ɣeyiɣia gaƒoƒoa Jésus est à la porte. Yesu ayi le agboa mɔnu Il vɔ. Faut que ceux qui sont en Christ Eye nyo bena ame siwo le Kristoa me. Aient une vision claire de qui Christ est pour eux. Woakpɔ nukpɔ de ŋgɔ yi ke le e ne woabe nukpɔkpɔ de ŋgɔa ne de ku ne kɔ le Yesu ŋuti. Alléluia. Amen. La deuxième chose que nous voyons, c'est que Enu evelia si ke míakpɔ la. La vision qui a animé Moïse Enukpɔ de ŋgɔ yi ke nɔ vivim le Mose et qui me a la. Fait que Moïse n'a pas pu rester en place. Il a dû partir pour commencer quelque chose. Eye ke na bena Mose ame va tsi teƒe ɖeka vɔa edzo yi bena wòawɔ C'est nane. que c'est une vision qui l'a transformé. Enye nukpɔ de ŋgɔ si ke trɔ asi le Ce yama qu'il a dzi. Vu Enu si wòkpɔa. L'a transformé. Etrɔ ya Il ma ƒe n'était plus agbe. Resté le même. Emeganye ame Il nenem ne me ke o. Pouvait plus rester le même. Magba te ma nye ame yi ke wònye tsã. Qu'est-ce que nous avons vu? Nu kae míekpɔ? Ce que nous avons vu, Enu si la míekpɔa. Révélation que nous avons reçue, Ɖeɖefia si ke nous míexɔa. A-t-elle transformé Etrɔ asi le mía ou bien ŋuti. Nous a-t-elle laissé comme nous étions? Etrɔ asi le mía ŋuti alo gada asi mi abe aleke míenɔ Il tsã. Est impossible Eye mele bɔbɔ ɖe bena. Que nous ayons reçu une révélation claire de qui Jésus est pour nous Bena míaxɔ ɖeɖefia ku ɖe Yesu Kristo be ame yi ke wònye na mía. Et que nous restions inchangés. Eye míanɔ anyi yi ke tɔtrɔ manɔ Sans nu. transformation. Tɔtrɔ ɖeke meli o. C'est impossible. Mele nenema. Donc, ce n'est pas Jésus. Ke menye Yesua ye o. Donc ce n'est pas Jésus. Ke menye Yesua Si ye o. c'est Jésus, Ne Yesu si ya. C'est lui le Seigneur, Nenye be ye nye Aƒetɔa. Quand nous entrons en connexion avec lui, Nenye be míedo katsatsa me kpli il y a ya. Une transformation. Tɔtrɔ ɖe nɔna anyi. Et la vision que Moïse a eue l'a transformé. Eye nukpɔ de ŋgɔ yi ke Mose kpɔ la, etrɔ asi le Quand yame. Moïse s'est détourné pour voir sur la montagne, Eye ke Mose trɔ ɖa be yeakpɔ nua. Ce qu'il a vu là Enu si wòkpɔa, l'a complètement transformé. Etrɔ asi le yame ŋuti. Le but de sa vie a changé. Ebe agba be taɖodzinua trɔ. C'est vrai, Nyateƒe. Il était devenu berger dans le désert. Enye alẽkplɔla le gbedzi Parce la qu'il a fui l'Égypte, c'est vrai. Elabena esi le Egypte. Mais jusqu'au jour là, Vɔa va se ɖe il ɣemaɣia, ne savait pas exactement pourquoi il était arrivé là-bas. Menya nu yi ke ta wòva do afi ma. Mais quand il a eu cette vision, Vɔa yi ke wòkpɔ quand nukpɔ il de a ŋgɔ vu ya. Cela, Eyi ke wòkpɔ nu sia. Le but de sa vie a changé. Ebe agbe be taɖodzinu Son la trɔ. Intention a changé. Ebe tameɖeɖe Sa ya trɔ. Disposition, sa disponibilité envers Dieu a changé. Ebe eɖokui dodo anyi na Mawu la etrɔ. En tant que chrétien aujourd'hui, nous arrive parfois Abe kristotɔ egbea gaɖewo mea. Que nous ayons des dispositions qui n'arrangent pas Dieu pour nous. Míedo kpe ɖe nɔna mía si yi ke mekpena ɖe Mawu ŋuti o. Dieu voudrait qu'on soit disposé de cette manière, mais nous-mêmes, on se dispose autrement. Eye Mawu dzina bena míanɔ le ɖoƒe ya me leke vɔa míawo tsɔ mi dzina eye ke dzro mi. Mais laissez-moi vous dire ceci. Vɔa mi ɖe mɔ nam be makplɔ Lorsque sia. Nous entrons en contact avec la vision que Dieu donne, Ne mi ɖo katsatsa me kple Mawu ƒe nukpɔkpɔ de ŋgɔ yi lorsque kpɔ na nous mi. Entrons en contact avec la révélation que Christ offre de lui-même, Ne nye be mi do ɖeɖefia yi ke Yesu ŋutɔ kɔ na la me. Notre vision change. Míaƒe nukpɔ de ŋgɔ Notre trɔna. Mentalité change. Míaƒe tamesusu C'est pourquoi trɔna. l'apôtre Paul disait aux Romains, Ta Paulo gblɔ na Romatɔwo gbɔ Soyez Romatɔwo bena soyez transformés mi trɔ par le renouvellement de votre intelligence. To miaƒe tamesusuwo me. Lorsque nous sommes en contact avec la vision de Dieu, Ne nye be míele katsatsa me ku ɖe Mawu ƒe nukpɔ de ŋgɔ la lorsque me. Nous sommes en contact avec ce que Dieu révèle de sa Ne nye be personne, míele katsatsa me kple nu si ke Mawu le ɖeɖe fiam on est toujours transformé. Eye tɔtrɔ va na. Rappelez-vous dans Ésaïe chapitre 6, verset 8, Míado ŋku le Isaya ƒe agbalẽ ta ame kpukpui ame enyi. Quand Ésaïe a vu la révélation de Dieu, Eye ke Isaya kpɔ Mawu ƒe ɖeɖe fiam un prophète, enyagblɔdila quand il a vu la révélation le jour-là, eye ke wòkpɔ ɖeɖe fiam ya gbe ma gbea. Son discours a changé. Eƒe nyagbɔgblɔwo Sa manière trɔ. De prophétiser a changé. Eƒe nyagblɔdiwo trɔ. Sa manière de présenter l'oracle de Dieu au peuple a changé. Eƒe nya si ke leke wòtsɔna Mawu ƒe nya nana dukɔ la etrɔ. Parce que Dieu s'est révélé à lui. Elabena Mawu ɖe eɖokui kɔ fia Ma ma. Prière, c'est que le Saint-Esprit Nye Révèle le Père, révèle le Fils à quelqu'un. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne ɖe vi la kple fofo la kɔ fia ame aɖe. Afin que nous entrions dans une dimension différente de celle où nous sommes. Bena míato ɖoƒe ɖe si ke to vo na esi Que ke nous me soyons míele fia. Transformés au fond, au fond. Bena míado tɔtrɔ le eme eme Une ke. Transformation sans pareil. Eye tɔtrɔ si ke etɔgbe menɔ anyi kpɔ. Alléluia. Amen. La vision que Moïse a reçue, Enukpɔ de ŋgɔ yi ke Mose xɔ en troisième lieu, le akpa tɔ̃lia. C'est une vision qui l'a mis à part. Enye nukpɔ de ŋgɔ ɖe si ke ɖi dada. La vision qu'il a reçue, qu'il a eue là, Nukpɔ de ŋgɔ ma yi ke Mose xɔa. L'a mis à part. Ena bena nukpɔkpɔ ma eɖi Mose dada. La Bible dit dans Hébreu 11, 27, Eye Biblia gblɔ le Hebritɔ ƒe agbalẽ 11. Il quitta l'Égypte. Etso le Egypte. Il a quitté l'Égypte. Ebe wogblẽ Egypte dzi. Lorsque Dieu a commencé à mettre cette tendance dans son être, Eyi ke Mawu tsɔ nyenye ya kɔ le de ya ma mea. Lorsque Dieu a commencé à le stimuler, à chercher le bien des fils d'Israël, Eyi ke Mawu tsɔ nya ya kɔ le tɔ asi kɔ le kiki bena wòadzi du Israelviwo be nyona. Et quand il a essayé d'agir par sa propre manière, Eyi ke etɔ dze gɔme bena wòawɔ le ye ŋutɔ be nunya nu. Finalement, la situation l'a amené à quitter l'Égypte. Enɔnɔme ma va zi edzi bena wòasi le Il Egypte. Ne pouvait plus être en Égypte. Ma gba te nɔ Egypte. Parce que ce qui se passait en Égypte Elabe nu yi ke nɔ dzɔdzɔ le était Egypte différent de ce qui se passait dans son cœur. Eto vo na nu si ke le dzɔdzɔ le ƒe Ce dzi me. qu'il voyait en Égypte Nu yi wòkpɔ mɔ le était le Egypte. Différent de ce qu'il voyait en lui, dans son cœur. Eto vo na nu si ke le kpɔkpɔ le Et ƒe il a dzi me. Quitté l'Égypte. Ya ta wògblẽ Egypte dzi. Lorsque Esaïe a vu la révélation de Dieu, Eyi ke Isaya kpɔ Mawu ƒe ɖeɖefia. Il s'est écrié, Edo ɣli. Me voici, envoie-moi. Enye esi dɔm. Il s'est dégagé pour Dieu. Eda asi le eƒe nuwɔnawo ŋu. Me voici, Na Mawu. Envoie-moi. Enye nye si dɔm. Combien de fois est-ce que Dieu ne cherche pas des gens qui pourront lui dire, Me voici, envoie-moi? Ezi nene ye aƒetɔ me le amewo dzi bena ame si woagblɔ bena enye nye sia dɔm Dieu ma ye. Cherche toujours des gens. Mawu le amewo dzi Dieu ɣesia ɣi. Cherche des gens Mawu le amewo qui dzi. Vont se tenir à la brèche. Yi ke woanɔ teƒe gbagbãƒe. Parfois, nous pensons que Egaɖewo me mie quand on susu dit ne bena Dieu cherche des gens, ne Mawu le ame dzi ma. C'est uniquement pour qu'ils aillent en tant que pasteur, Eye nye bena woayi bena woava zu pour qu'ils aillent en tant qu'évangéliste. Alo Mawu nya gblɔlawo. Non, pas forcément. Menye kokoko be Dieu donne des ministères différemment selon ce qu'il veut pour chacun. Nana edɔwo vovo le ame sia ame be À quelqu'un, il peut demander, Na ame ɖe ate ŋu biɔ so esi bena reste à la brèche nɔ te ɖe gbagbãƒe dans ta maison, le aƒewò me dans ta famille, le wò dans ƒome ton assemblée. Le wò ƒuƒoƒea Sois me à la brèche. Nɔ te ɖe Quand on te gbagbãƒe voit ou quand on ne te voit pas, ne wole kpɔ alo mele kpɔ qu'on te o connaisse ou pas, wo dzesi alo me dzesi sois wa à la brèche. Nɔ gbagbãƒe Pour prier. Nanɔ do gbe ɖa Quand il y a un défi, pour prier. Ne adika ɖe le la Quand do il y a gbe un ɖa problème, pour prier. Ne kuxi aɖe le Quand il y la a do une gbe ɖa urgence, pour prier. Ne vevie nu ɖe le Reste la do à la gbe ɖa brèche. Nɔ gbagbãƒe. Ce matin, quelqu'un, Dieu est en train de dire à quelqu'un, je veux que tu restes à la brèche. Eŋdi ya Mawu nɔ gbɔgblɔ na ame aɖe bena medzi be nanɔ gbagbãƒe. Moïse, Esaïe s'est écrié, Ezaya do ɣli. Me voici, envoie-moi. Enye nye si dɔm ma yi. Quand nous contemplons Jésus dans sa gloire, Ne míekpɔ Yesu le be ŋutikɔkɔe mea il illumine tellement nos yeux que eklẽ na míaƒe ŋkuwo bena sa présence nous emporte tellement dans cette dimension que eƒe amenyenyea kplɔna mí yina ɖe dodoƒe aɖe. Nous nous voyons automatiquement séparés de ce qui est impur. Míekpɔna bena mí mana ɖa le nu yi makɔmakɔ ŋuti. L'impur se dégage de nous Nu makɔmakɔa eɖena eɖokui ɖa le mía me et nous sommes mis à part pour eye Dieu. Míezua enu yi ko de ɖe aga na C'est Mawu. Pourquoi Dieu disait toujours à Israël dans le désert, Ya ta e Mawu gblɔna na Israelviwo Je vous ai fait sortir d'Égypte meɖe mi ɖa le afin Egypte que vous soyez pour moi un peuple saint. Bena mianye dukɔ kɔkɔewo nam. Voilà, un peuple saint. Dukɔ La kɔkɔe. Vision de Dieu, Mawu ƒe nukpɔɖeŋua la révélation de Dieu Mawu ƒe ɖeɖefia nous met à part. Eɖena mí ɖe Quand aga. Dieu se révèle à quelqu'un, Ne Mawu ɖe ɖokui fia ame ce n'est aɖe pas pour qu'on puisse crier des années après que Dieu s'est révélé à moi. menye Non. bena woanɔ ɣli dom be Mawu ɖe Ce n'est pas ɖokui fia pour qu'on ame. Puisse brandir un drapeau disant que Dieu s'est révélé à moi. Menye be Non. míasɔ aflaga sɔ do ɖe dzi bena Mawu ɖe ɖokui C'est fia ame. Uniquement pour que nous soyons mis à part pour Dieu. Enye ko nyi bena mía ame yi ke woɖe ɖa Que nous sommes séparés pour Dieu. Míama mía ɖokui ɖa na Mawu. Alléluia. Amen. En quatrième position, Le ɖoƒe enelia mea la vision que Dieu a donnée à Moïse enukpɔɖeŋgɔ yi ke Mawu xɔ na Mosea est une vision qui l'a fortifié. Enye nukpɔɖeŋgɔ ɖe yi ke do ŋusẽ. Ça l'a fortifié. Edo ŋusẽ. De la même manière, nous aujourd'hui, Nenema ke na míawo hã egbea quand Christ s'est offert à nous, eke Yesu sɔ et eɖokui quand kɔ nous na avons reçu Christ dans nos eke vies, míexɔ Kristo le míaƒe agbe me cette vision que nous avons de Dieu, nukpɔɖeŋgɔ yi ke míedo ɖe Mawu elle a ŋutia pour nous fortifier. Ele. Ele bena wòado ŋusẽ. Regardons en cette situation où nous sommes aujourd'hui. Míakpɔ egbe be nɔnɔme ke me tom Le míele. Monde entier est frappé par la crise. Le monde Xixia entier. Katã eɖo kuxi me. Tous les domaines touchés par la crise. Agbea be dɔƒewo katã wole kuxi me. Si nous ne sommes pas fortifiés, comment ferons-nous? Medo ŋusẽ mía ɖokui o ɖe, leke míawɔ? Si Jésus ne nous fortifie pas, que deviendrons-nous? Ne Yesu medo ŋusẽ mí o ɖe, le nu me ka míava nye o? La Bible dit de Moïse, Mawu Biblia gblɔ le Mose ŋuti bena il a quitté l'Égypte sans être effrayé de la colère du roi. Ebe egblẽ Egipte ɖi eye mevɔ̃ le fia la ƒe Il n'a dɔmedzoe pas eu me o. peur du roi. Eye mevɔ̃ la fia la o. Il est parti. Edzo. Il n'a même pas cherché à savoir est-ce que le protocole royal permet cela. Eye medzi wòanya bena e fiaɖuƒea be sewo ɖe woɖe mɔa. En tant que prince d'Égypte, est-ce que je peux partir comme ça sans informer le roi? Abe Egipte be fiavi ɖe ɖe madzo nene Il n'a pas cherché à le savoir. Il est parti. Edzo. Il est parti. La Bible dit clairement, il a quitté l'Égypte. E Biblia bena edzo le Egipte. Est-ce que nous avons quitté l'Égypte? Ɖe míedzo le Egiptea? Et même quand nous avons quitté l'Égypte, est-ce que nous avons quitté avec l'assurance que Dieu est notre soutien? Nenye be míedzo le Egipte hã ɖe, ɖe míedzo kple kakaɖedzi abena Mawu lé mí Pourquoi ɖe tea? Avons-nous encore peur du Nu monde? Ka ta míegale vɔvɔ̃m na Pourquoi xixia? Avons-nous encore peur des hommes? Nu ka ta míegale vɔvɔ̃m na Non. amegbetɔwo? Ah. Lorsque Moïse s'est enfui de Pharaon, Eke Mose si ɖa le Farao, c'est vrai, il n'avait pas encore vu l'Éternel. Mekpɔkpɔ Yehowa le ema yi. Mais Voa au fond de lui, le ebe quelque dzia chose me l'a poussé à quitter. Enu ɖe tutu bena wòadzo. Quelque chose l'a poussé à partir. Enu ɖe tutu bena wòadzo yi. Et quand il a vu Dieu sur la montagne, Eke wòkpɔ Mawu le toa dzia, il s'est retourné et il allait en Égypte. Eye etrɔ yi wòyi ɖe Egipte. Dieu lui a dit, Ye Mawu gblɔ nɛ Vas-y, bena, yi. Moi-même je serai avec toi. Nye ŋutɔ manɔ anyi kpli wò. Tu seras ma bouche, je parlerai Anye avec nye toi. nu yiwo maƒo nu tso Et il est dziwò. Parti. Edzo yi. Il est arrivé devant Pharaon. Eva yi do le Farao be ŋkume. Voilà, Dieu veut que tu laisses partir son peuple. Il a parlé. Mawu dzi bena atsi asi le be dukɔa ŋuti. Quand Dieu se révèle à nous, Ne Mawu ɖe eɖokui kɔ fia mí, il nous fortifie. Edona Il ŋusẽ nous mí. Donne d'avoir le courage d'aller là où il veut qu'on aille. Ekpena ɖe míate míado dzi ɖe ƒo bena míate ŋu ayi afi yi ke Ça me rappelle l'histoire de Jérémie le prophète. Eɖo ŋku Yeremia yi ke nye nyagblɔɖila ƒe Lorsque ŋutinya. Dieu l'appelait à son service, Eke Mawu nɔ il eyɔm le était un ƒe jeune garçon, enye ɖevi ŋutsuvi sue aɖe ko. Très jeune. Sue ŋutsu Et quand Dieu lui ɖekadze. Parlait, il dit non, je ne peux pas, je ne suis qu'un jeune garçon. Eke Mawu nɔ nu ƒom nɛ be nyemate ŋui o ɖekadzevi sue aɖe Et Dieu lui a dit, ko. Ne dis pas que tu es un jeune garçon. Me ye Mawu gblɔ bena megagblɔ bena ɖekadzevi sue Moi, aɖe je ko t'ai menye. Appelé. Enye ame yɔ. Je te donnerai la force. Tu iras devant eux. Mana wò ŋusẽ ayi Je woawo rendrai ŋkume. Ton front dur Mana comme le bena diamant. Wò ŋgonu la sẽ ŋu abe gakpo nene. Quand Dieu se révèle, Ne Mawu ɖe eɖokui il kɔ de donne la force. Enana ŋusẽ. Il donne la vigueur. Enana ŋusẽ vevie. Alléluia. Quelle que soit la situation aujourd'hui, Meka nɔnɔme ke le egbea. Trouvons en la parole de Dieu la force nécessaire pour avancer. Míakpɔ le Mawu ƒe nya me ŋusẽ si ke le veve na míate ŋu asɔ Ne yi nous ŋgɔ. Inquiétons pas, ne nous traumatisons pas de ce que la situation est en train d'avoir de l'emprise sur nous. Non. Míeganɔ tsaka elabena nɔnɔmea le ŋusẽ dom ɖe mía dzi o. David a fait face à Goliath, Eye Davida ekpa ŋgɔ Goliath. Mais c'est Goliath qui est tombé devant David. Vɔa Goliath ɖe gẽ le David ƒe ŋkume. Le fait que Goliath arrive devant David, ce n'est pas encore une fin en soi. Eye eyi ke Goliath do klika le David ƒe ŋkume mekpɔ nye nuwu na Le David o. Chrétien doit passer par là. Kristotɔ Mais quand ça arrive là-bas, nenye be do rappelons que nous avons un Dieu míado ŋku bena Mawu aɖe le mía qui nous si. Fait vaincre les géants, Yi ke ɖena mɔ na mí bena mi ɖuna ame kɔkɔwo dzi. Qui nous fait triompher des géants. Enana bena mi ɖuna ŋusẽtɔwo dzi. Alléluia. Amen. La vision que Dieu nous donne est une vision qui nous fortifie. Enu nukpɔdeŋgɔ yi ke Mawu nana mía enye nu nukpɔdeŋgɔ yi ke dona ŋusẽ mí. Ensuite, c'est une vision qui nous affermit. Akɔ yi dzia enye ŋusẽ ɖe si ke elina ke mí. Merci. Elle nous affermit. Elina ke mí. C'est ça le mot. Elle nous affermit. Elina ke mí. La Bible dit car il tint ferme. Elabena enɔ te ke lili me. Il s'est tenu ferme. Eli ke. Il n'a pas été ébranlé. Eye mewu nyanyanya. Il n'est pas allé à gauche ni à droite. Meyi miɔ dzi alo Mais il a ɖusi dzi tenu ferme. O. Vɔa eli ke. Parce qu'il voyait celui qui est invisible. Elabena ele ame yi ke ŋku mele Il kpɔkpɔm la kpɔ. Voyait quelque chose que les gens ne voyaient pas. Ele nane kpɔ si ke ame kpɔtsɔ Il mele était kpɔkpɔm. Porté par quelque chose que les gens ne pouvaient pas comprendre. Ele kpɔ nane si ke ame kpɔtsɔ mate ma se gɔme. Moïse a supporté beaucoup de choses de la part de Pharaon. Eye Mosia ele nu sugbɔ edo dzi le Farao ƒe nuwɔwɔwo Mais me. Malgré tout cela, Vɔa togbɔ il be a eyawo katã tenu va ferme eli ke. Parce qu'il voyait quelque chose. Elabena na enɔ En nane kpɔ. 7 ans, Le ɣeyiɣi ya me. Le secret pour le chrétien, E kristotɔ be nya wlawla. C'est d'avoir toujours les yeux sur Jésus. Enyi bena wòasɔ ebe ŋkuwo katã da ɖe Quelle Mawu que dzi. Soit là où tu es, ta position sociale, familiale, quelle que soit, Fi ke ne le wo doƒe le haʋa alo wo ƒomea mea. Si tu veux tenir en ces temps derniers, Ne nyi be ne di be na leke le ɣeyiɣi mamlɛ ya garde me. Tes regards fixés sur le Seigneur. Tsɔ wo ŋkuwo katã da ɖe Garde Aƒetɔ tes dzi. Regards fixés sur le Seigneur. Tsɔ wo ŋkuwo da ɖe Aƒetɔ dzi. Et il te fera tenir ferme. Eye elana bena na te ma Il leke. Fera que tu ne seras pas ébranlé. Eye mana bena na awu wo. Sixièmement, Akpa la vision que Moïse a reçue Nukpɔ de ŋgɔ yi ke Mose est xɔa. Une vision qui l'a comblé de joie. Enye nukpɔ de ŋgɔ si ke yɔ eya ma kple dzidzɔ. Quand nous sommes en Christ, Ne nyi be míele le Kristo fait me. Que nous sommes Christ dans nos vies, Eye ke Kristo le mía si. Le fait que Christ soit en nous par le Saint-Esprit, Eye ke Kristo le mía si to gbɔgbɔ le fait que kɔkɔe par le Saint-Esprit nous puissions communier avec le Père, eye to gbɔgbɔ kɔkɔe dzi míate ma ƒo nu kple fofo la. Ce seul fait-là Enu ma nous remplit de joie. Eyɔna Ça mía me kple satisfait dzidzɔ. Notre âme. Enana be míabe luʋɔ kpɔna Ça dzidzɔ nous me. Apaise. Enana Vous allez remarquer que míaƒe me. Míaƒe lorsqu'il n'y a pas cette entente entre nous et Dieu, Ne nyi be katsatsa ma mele mía kple notre Mawu dome. Cœur n'est pas à l'aise. Míaƒe dzia me Notre vona. Cœur n'est pas en paix. Míaƒe dzia me nɔna Nous dzifafa me. sursautons. Mía dzina le mía Notre ɖokui me. Conscience vibre Míaƒe ŋku dzidzinya nɔ fu ɖem parce na qu'il mí. Y a quelque chose qui manque. Elabena nane ke nane le ƒo te do Mais mí. Lorsque nous nous attachons à la révélation que Dieu nous donne, Vɔa ne nyi míesɔ mía ɖokui sɔ tsa ɖe Mawu ƒe ɖeɖefia la ŋutia. Joie de Dieu est dans nos cœurs. Mawu ƒe dzidzɔa nɔna mía La me. Joie du Seigneur devient notre force. Aƒetɔ ƒe dzidzɔ ye zu míaƒe ŋusẽ. Alléluia. Amen. Il y a des temps où vraiment on est fatigué, épuisé. Gaɖewo me eva va na mi be nu tsina kɔ. Il y a des temps où on ne sait plus vraiment à où mettre de sa tête. Afi gaɖewo me mega mi ganya leke míasɔ míaƒe ta ɖe da ɖe Mais míaƒe en agbawo dzi. Christ, Vɔa le Kristo me la. On est apaisé dans le cœur. Dzidze me le mía En si. Christ, Le Kristo mea. on est stable. Míevo mí nɔna te mavamava. Même si les vagues bougent et Ne nous emportent, gba yi bena ahomuwo nɔ ƒoƒom hã. On n'est pas noyé. E mi menyrɔna. On reste Míenɔna. Stable dans les vagues. Míenɔna edzi le eleke nua nɔ C'est ce que nous avons dans le Seigneur. Enu ma ye le mía si Et il Aƒetɔ la me. Faut que le chrétien, Enyo bena Kristotɔa. En ces temps-ci, Le ɣeyiɣia se rappelle de ses paroles. Ne to ŋku nya yawo dzi. Vous ne pouvez pas tenir sans cette vision de Mi ce ma te Seigneur. Ma nɔ te kplikpa le eye nukpɔ de ŋgɔ ya mele mia si Vous ne o. pouvez pas. Mi ma te o. Beaucoup plus forts que vous l'ont essayé, ils n'ont pas réussi. Amewo yi ke wo sese wu mi hã wowɔe wo me Ils n'ont pas kpɔ réussi. me te kpɔ dzidzɔ. Mais ceux dont Hébreu 11 a parlé là, Vɔ ame yi ke ame yiwo Ebritɔ ƒe agbalẽ wuiɖekɛ ya nɔ ce nu sont des ƒom gens wonye ame qui ont siwo fixé leur attention sur le Dieu qui les a choisis et wosɔ appelés. woƒe nukpɔkpɔwo katã da ɖe Mawu ma yi ke tsa wo la Ils n'ont dzi. Pas cherché autre chose à part Dieu. Womedi nu bu wu Mawu o. Ils n'ont pas cherché à écouter autre personne à part ce que Dieu leur dit. Womedi be woado to ame ŋu tsɔ wu Mawu nu si ke Mawu le gbɔgblɔm na wo. Fixons nos regards sur Jésus. Míatsɔ míaƒe nukpɔkpɔwo katã ɖe Posons Aƒetɔ nos Yesu dzi. Regards sur le Seigneur. Míatsɔ míaƒe nukpɔkpɔwo ɖe Aƒetɔ Yesu dzi. Amen. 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 C'est une vision spirituelle. Enye nukpɔkpɔ de ŋgɔ yi ke gbɔgbɔme tsɔ. Pourquoi nous parlons de vision spirituelle? Nu ka ta míenɔ ƒom ku ɖe gbɔgbɔme ƒe nukpɔkpɔ de ŋgɔ? Parce que Moïse ne pouvait pas indiquer de manière palpable, concrète, que voilà ce que je vois. Il peut pas. Elabena Mose mate ma te gbe ɖe dzi bena alo nu ɖe yi ke ame nate ŋu asi sɔ ka bena nu ya kpɔ mie le o. C'est intérieurement que l'Esprit lui a donné cette révélation de ce qu'il voyait. Le eme gbɔgbɔ la de nu wa sɔ fia nu yi ke wòkpɔm wole. C'est vrai, il a vu le buisson ardent. Nyateƒetɔ ekpɔ leke dzoa nɔ vivim. Mais le buisson ardent est resté sur la montagne. Vɔa edzo la etsi toa dzi. Le buisson ardent ne l'a pas suivi jusqu'en Égypte. Edzo vivia mekplɔe do kaka yi ɖe Egipte Il n'a pas nyigba pris dzi le o. Buisson ardent pour le mettre dans sa poche. Metsɔ dzo ma kɔ ɖe eƒe akpɛtsɛ me o. Il n'est pas redescendu de la montagne avec le buisson ardent. Meɖi tso toa dzi kple dzo ma o. Le buisson ardent était juste une manifestation physique Dzo ma yi nɔ vivi enye ɖeɖefiɔ le dzi la nu bena. Pour que Dieu déverse quelque chose dans son cœur. Bena Mawu ne tsɔ nane kɔ ɖe ɖe wo de ya ma ƒe Et dzi quand me. Il s'est détourné de ce buisson-là, Eye ke wotrɔ megbe to edzo ma. Maintenant il transportait cette vision dans son cœur. Etrɔ nukpɔkpɔ de ŋgɔ ma le eƒe dzi me. C'était spirituel. Gbɔgbɔme ƒe nya ye. Alléluia. Amen. Et c'est par la foi qu'il voyait cela. Eye to xɔse me ye nɔ nu ma kpɔ. Frère, sœur, Nɔvi ŋutsu c'est kple nyɔnu. Pourquoi c'est par la foi que nous pouvons posséder les choses célestes. Ya ta to xɔse me míate ma xɔ nu. C'est par la foi que nous pourrons saisir le ciel. Ye to xɔse me míate ma lé dziƒo. La foi. Xɔse. C'est une vision spirituelle que Moïse Enye avait. Nukpɔkpɔ de ŋgɔ gbɔgbɔme tɔ. Moïse a cru à ce qu'il a vu. Mose eka ɖo nu si ke wòkpɔ la Quand dzi. il a vu le buisson ardent, Eye ke wònɔ dzo la kpɔm. Il a Il a observé attentivement ce qu'il voyait. Ekpɔ nyuie ɖe nu yi ke kpɔm wòle. C'est pourquoi il a été aussi clair que possible dans ce qu'il écrivait. Ya ta nu sia nu si ke woŋlɔ la eme kɔ ƒã. Le buisson brûlait, mais ne se consumait pas. Dzoatia nɔ bibim vɔ atia mele fiafiam o. C'était surnaturel. Enye nu ɖe si ke mele agbe Et agbetɔ ma Dieu te lui a ase fait gɔme. Voir cela Vɔ Mawu te kɔ fie bena pour wòakpɔ. Déverser quelque chose dans son cœur, Bena wòakɔ nane kɔ de ya ma afin ƒe qu'il dzi. Transporte cela avec lui partout où il sera. Bena wòatsɔ nu ya va afi sia afi si ke wòato la enu ma ne nɔ ya me. Alléluia. Amen. De la même manière, Nenema quand nous ke avons Christ dans nos cœurs, ne Kristo le míaƒe dziwo me. Que Christ reste dans nos cœurs, Kristo ne nɔ míaƒe dziwo qu'il me. Règne dans nos cœurs, Ne du fia le míaƒe qu'il dziwo me. Demeure dans nos vies. Ne nɔ míaƒe agbea me. Ainsi, Nenema nous pourrons aller avec lui partout. Míate ma yi afi sia afi kple ya Nous ma. Serons avec lui partout. Míanɔ afi sia afi kple ya ma. Puisque lui-même, il a promis que Ya ŋutɔ do ŋugbe bena. Moi, je serai avec vous tous les jours Nye meli kpli mi va se ɖe jusqu'à la fin du monde. Meli kpli mi ɣe sia ɣi va se ɖe xexea ƒe nuwuwu. Donc lui, il tiendra parole, c'est certain. Eya ela wɔ ɖe be nya dzi godo. Maintenant, c'est à nous de rester Eye ekpɔtɔ ɖe mía gbɔ bena míanɔ te. Avec lui, Míanɔ anyi de kpli. Rester, Míanɔ anyi. Frères et sœurs dans le Seigneur. Aƒetɔ nɔvi lɔlɔtɔ le aƒetɔ la me. C'est pas la foi, To xɔse me. Ce n'est pas les actions, ce n'est pas les gymnastiques, Menye nuwɔwɔ o. Ce n'est pas les gymnastiques spirituelles, Alo gbɔgbɔme be nuwɔwɔ. Mais c'est par la foi Wòato xɔse me. Dans le cœur. Tso dzi me. Lorsque la foi est dans le cœur, Ne xɔse ma le dzia me. On pourra à présent voir ces manifestations à l'extérieur. Míate ma kpɔ ebe zɔɖeɖe ebe nuwɔnawo le gota. Alléluia. Amen. Oui. C'est par la foi qu'il s'est montré ferme finalement. To xɔse me eɖe ɖokui kɔ fia Parce qu'il kpekpa. Avait la foi, Elabena xɔse nɔ il esi. A pu tenir ferme. Ete ŋu li ke. Parce qu'il avait la foi, Elabena xɔse nɔ esi. Dieu, par ses paroles et ses Mawu révélations, to be nya kple be l'a ɖeɖefiawo fait dzia. Tenir ferme d'abord. Ena bena eli ke. Et lui, Moïse, était ferme. Eye Mose eli Et ke. tous ceux qui le suivaient ont pu être affermis aussi. Eye ame siwo dze yɔ yomea woli ke Et le hã. Peuple a pu aller jusqu'au bout. Eye dukɔ la te yi tata de nuwuwu. Nous aussi, aujourd'hui, Míawo hã egbea. Quel que soit ce qui se passe dans le monde, Meka nu si ke le dzɔdzɔm quelles que egbea. Soient les mauvaises nouvelles qu'on voit sur les médias, Meka sur les nu chaînes, siwo kpɔm míele le didiƒe ŋukpɔmɔ alo oh, nyasemɔwo dzi o. vraiment, il y a des nouvelles cataclysmiques que nous voyons. Enyadzɔdzɔwo C'est ke woƒe terrible. Me me womenyo kura le dzɔdzɔm. Quel que soit tout cela, Meka nu ke nu siawo que nye. Christ habite dans nos cœurs par la foi, Ne Kristo le mía me to xɔse me la. Que Christ demeure en nous par la foi, Kristo ne nɔ mía me to xɔse me. Que chacun Ame sia ame. Tienne ferme dans son cœur par la foi de Christ le Sauveur. Ne dzi ne dzi aƒetɔ le xɔse me le ebe dzi me. Alléluia. Amen. Que le Seigneur nous aide. Aƒetɔ ne kpe ɖe Que le Saint-Esprit accomplisse ses œuvres dans nos vies au nom de Jésus. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne wɔ dɔ ya ŋutitɔ le míaƒe Moïse agbe me a le Yesu cru. Ƒe ŋkɔme. Yesu Kristo Mose exɔ Et se. nous aussi, croyons. Míawo hã míaxɔ Demeurons se. Fermes dedans. Míali ke le emea me. Alléluia. Amen. Et la grâce du Seigneur nous sera accordée. Eye aƒetɔ ƒe ameveve azu mía tɔ. Pour finir, Ne míakɔ woe nɔ. J'aimerais nous rappeler ceci. Medi be mado ŋku nu sia na mía nɔewo. Moïse, Dieu a dit à Moïse, Eye Mawu gblɔ na Mose bena. Le peuple là, Edukɔ ya. Il a crié, ses cris sont montés jusqu'à moi. Edo ɣli ebe ɣlidodo ava gbɔnye. Et je suis descendu pour le délivrer de la Meva mer bena de mava l'Égypte, ɖe le Egypte ƒe asi me. pour le faire monter de ce pays Bena makɔ kɔe va du ya me. Dans un pays où et Nɔ tsatsam. Et Dieu lui a ajouté, Eye Mawu gatsɔ moi-même kpee je be, serai avec toi. Nye ŋutɔ meli manɔ anyi kpli wò. Ces deux paroles-là Enya ont gbea me aidé gblẽ.